Iawn, Selins 3. Driblo, pêl, sydd wedi'i allan o sanau, drwy tri gwrthych. Gwrthych y dwi'n ddefnyddio, ydy poteli. Iawn. Dwi'n mynd i roi nhw un cam o'i gilydd. So, cam i ffwrdd, cam arall. Wedyn, y Selins ydy driblo yr sanau yma, drwy ddyn nhw. Felly, un pwynt i bob hyd. Dwi eisiau mynd â fo mewn ac allan, rownd, mewn ac allan, rownd. Dwi wedi cael 2 bwynt yn barod o fannau, os dwi'n neud o'n iawn. Felly, mewn 1 munud, dych chi eisiau amserud, a wedyn dych chi'n drio nhw i gymaint, a fedwch chi mewn 1 munud. Felly, pob lwc. 3, 2, 1, go. Mewn, allan, rownd, mewn, allan, rownd. Pob lwc.